Di sebuah tambang yang luas, tinggallah Berto, sebuah ekskavator tua. Ia merasa bosan dengan pekerjaannya menggali tanah. Diam-diam, Berto belajar balet. Ia menonton video-video di tablet milik Joko, operatornya meniru gerakan para penari. Suatu hari, ada yang aneh. Kontrol Berto error. Ia mulai bergerak tak terkendali. Ada apa dengan Berto? Dia gila, seru pekerja pertama dengan nada prihatin. Para pekerja panik, tapi tanpa disadari, gerakan tarian, Berto justru mengenai titik-titik lemah di lereng tambang. Lihat, dia menyelamatkan kita, kata pekerja kedua dengan nada terkejut. Longsor besar terjadi. Tapi, berkat tarian Berto, tambang itu selamat. Berto menjadi pahlawan. Sekarang, setiap hari kerja dibuka dengan sesi pemanasan balet alat berat. Berto, ekskavator yang ingin jadi penari balet, akhirnya menemukan jati dirinya.